الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Нилъеда киназдаго цӀар абун лъалелдасан ккола нилъер мазгьабалъул имам ал-Имаму ШафигӀи. Ва нижее букьаралдасан ккола, нижееги пайда букӀине ва гьединго нужееги пайда букӀине нилъеца ал-Имаму ШафигӀиясул гӀумруялдасан бицизе. Цо вагӀза бугониги хадуб, цинги очередь тӀаде щведал хадуб бугониги, авалалдаса ахиралде щвезегӀан нилъ рукӀине къокъаб куцалъ нилъеда щив нилъер мазгьабалъул имам абун лъалевлъун. Гьединанго хадубехун хьул буго нилъеца бицизе гьеб мазгьабалда фатва кьулев имам ал-Имаму Навави щив абунги. ХӀакъикъаталда ал-Имаму ШафигӀи гьев ккола гӀелмуялъул ралъад авал-ахир Аллагьасда гурони лъаларев, гьединанго нилъеда лъазе ккола ал-Имаму Нававиги гьединанго жив вукӀи гӀелмуялъул ралъад авал-ахир Аллагьасда гурони лъаларев мухӀаддис, хӀадис гӀелмуялъул кӀудияв имам, Аллагьас жив гьавурав жиндир ихлас ва рагӀ цӀикӀкӀараб букӀиналдалъун, кинабниги ШафигӀи мазгьабалда ругелщинал тӀухьдул гӀемерисел жиндир Мингьаж абураб тӀехьалда тӀад гӀуцӀиялъе сабаблъун. Ал-Имаму ШафигӀияс ва гьединанго Ибну Сириница, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, хъвалелдасан ккола жодор рагӀабазулъ: «Инна гьазал гӀилм», гьаб гӀелмуйила, ай диналда хурхараб гӀелм, «динун», дин ккола гьеб, «фанзуру гӀамман таъхузуна динакум», нуж балагье лъидасан нужеца нужер дин бусулеб бугеб абун. Нижеца гьаб ще тӀоцебе рехсулеб абунани, гьаб ккола ахирзаман. ГӀадамал къосизе гурунани, гӀадамал тӀуритӀизе жалго гӀадамал хӀалтӀуларев заман. Жундуз ва гьединанго щетӀабаз рахӀат бусулев заман. Дов цо валиясда бихьун бугила гӀодовкӀун, щетӀан илбис, мун ще рахӀаталда бугеб абидал, долъ абун бугила, жиндир бакӀалда квешал гӀалимзаби хӀалтӀун жиндие гьабизе хӀалтӀи гьечӀин абун. Нилъ ругел заман гьеб заман ккола. ГӀадамазе цӀар гурунани варагӀ-такъваялъул ургъел гьечӀев заман. Аллагьасукьа хӀинкъи гӀадамазукьа рикӀкӀалъараб заман. Гьабулел рукӀи гурунани лъугьулелъул ургъел гьечӀеб заман. Киса-кибего питна гурунани лъикӀлъи рагӀулареб я бихьулареб заман. Гьелъ нилъеда бихьула жакъасеб къуялъ гӀадамал лъимер къосизе гӀемерал асбабал рукӀи ва жиги-жуги гӀелму бусулел абун, гӀелмуялдаса рикӀкӀалъулел асбабал рукӀи ва нилъеда рихьулеллъи чангуял телевизоралъ абуна абун бицулеллъун, как будто нилъехъе доб хӀадис гӀелмуялъул руватаз хӀадис кьураб киниги санадгун, мухӀканго кинабго баян кьулеб киниги. Гьединанго интернет абун, интернеталдасан гӀелмаби русизе лъугьулев заман. Жиги-жуги Facebook, YouTube-алдасан гӀалимзаби рахъулев заман. Нилъеда лъазе ккола гьединан гӀалимчи вахъуларевлъи. Нуеца халабе букьарав, унтарав интернеталда цевеги чӀун, гьеб интернеталдехун ракӀги буссизабун сахлъулищ чӀагояв тухтерасухъе инчӀого? Гьединанго гъосие лъай щулищ чӀагояв букьараб ишкал цӀехезе, чӀагояв живги вихьулев, жиндаги вихьулев гӀалимчиясда аскӀове унгуруго? Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, нилъ гьечӀого рукӀине жакъасеб къуялъ ругел цо-цо жалаз нилъ гуккулеллъун. Интернет нигӀмат буго, амма шурутӀал цӀунизе кколеб жиндилъ. Ва цоги-цогидал асбабал гьеб нигӀмат буго, амма шурутӀал арканал цӀунизе кколел. Амма шурутӀалги арканалги цӀуничӀого гӀи гӀадин цо бакӀалде анани, нилъеда лъазе ккола гӀи гӀадин жагьилаллъун нахъги руссулеллъи. МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс нижеего дарс цӀалулаго, АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица бицулан, рахӀимагьуллагьас, МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс какалалъул бакӀ цӀалулароанила фикъгьиял тӀухьдуздасан, риидала гӀужалъ гӀуру рагӀалдеги рачун гурони мутагӀилзабазе, кин каки чурилеб абун бихьизабун, кин масхӀу гьабилеб абун каки чуриялъулъ бихьизабун, кин хӀетӀе чурилеб абун бихьизабун, гьединанго кин как балеб абун бихьизабун, загьирги батӀинги баян гьабун, Аллагьасукьа хӀинкъараб куцалъ гьединан малъуланила. Ва нилъеда лъазе ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀи: «Ал-гӀуламау варасатул анбия», гӀалимзаби анбиязул ирсилал абураб жиб кколеблъи Аллагьасукьа хӀинкъарал гӀалимзаби. ВарагӀ-такъва бугел гӀалимзаби, хӀалалаб-хӀарамалда гьоркьоб батӀалъи гьабулел гӀалимзаби, гьеб кколареблъи Facebook, ва гьеб кколареблъи YouTube, ва гьеб кколареблъи телевизор, ва гьеб кколареблъи цоги-цоги батӀа-батӀиял жал жакъа нилъер гӀемерисезе муршидзабилъун сверун бугеб. Ва гьединанго Аллагьасукьа хӀинкъилъун сверун бугеб, гьединго варагӀ-такъваялдаса рикӀкӀалъилъунги жиб сверун бугеб. Гьелъ сулахӀазул цояс абуланила: «Ахаднал гӀулума», нижеца гӀелмаби русанила, «минал масажиди», масжидаздасан. Авалалда ал-Имаму ШафигӀи машгиталда цӀаларав вуго, ва гьединанго ХӀасанул Басари машгиталда цӀаларав вуго, Абу ХӀанифа имам машгиталда цӀаларав вуго, ал-Имаму АхӀмад машгиталда цӀаларав вуго, ал-Имаму Малик машгиталда цӀаларав вуго. Жодоца гӀелмаби русанила машгитахъан, хӀакъикъаталда авалал къарнабазда гьедин букӀараб киниги, хадурцинги мадрасаби ранила. Жиги-жуги авалал къарнабазда машгитги мадрасаги цадахъ букӀуланила, щегурелъидал мадрасаялда вугев мутагӀалимасул связь букӀизе машгиталдехун, жив гьечӀого вукӀине машгит къутӀун улев тӀалиблъун, амма «ХӀайя гӀала салат» жинда рагӀуларев, щиб гьесие гьеб гӀелмуялъ кьелеб, щибгоцин кьоларо. Велъ, бусурбабазул хӀукуматал колониябазда гъуркье лъугьиндал ва жододаги лъайдал, гьелъул цинги кӀиялъулго бухьенги къуватги жодоца хӀаракат бахъанила машгит-мадраса кӀиябго батӀа гьабизе. Ва нилъеда лъазе ккола, нилъеца мединститутги батӀа гьабунани, больницаги батӀа гьабунани, кин нилъеца унтарал сагъ гьарулел абун. Рес гьечӀо мединституталъул асар загьирлъичӀого больницабахъ. Рес гьечӀо мадрасабазул асар загьирлъичӀого гьединанго машгитахъ. Гьеб гьечӀебгӀан заманаялъ нилъ ккола, нилъеца къаркъалаялъул кӀиго важный кӀвар бугеб органалда гьоркьоб батӀалъи гьабураллъун ва нилъедаги лъазе ккола хӀакъикъаталда гьединан нилъее хӀакъикъияб сагълъи щолареблъи. Гьелъ жодоца гӀелмаби русанин абуланила сулахӀаз машгитахъ, цинги мадрасаби ранила, баракат анила, цинги жодоца столал лъунила, ритӀухълъи ритӀун чӀетӀанила, цинги аттестатал абун, дипломал абун, дипломал абун кьедал, мадрасабаздасан байбихьанила ихласги тӀайзе. Байбихьана цинги къватӀив вачӀулевщинав чияс хал гьабизе, кивехундай жив вуссила, щиб хъулухъалде, щиб кӀудулъиялде жив инадайин абун. Нилъеда лъазе ккола, исламияб дин, гьеб дин букӀи Аллагьасде таваккал тӀамиялъул дин. ва хадубехун инсанас асбабал хӀалтӀизаризе гьукъун гьечӀеблъиги. Амма асбабал чияс цере гьарунани, Аллагьасде тӀамулеб таваккал нахъе гьабунани, рес гьечӀо Аллагьас гъов асбабазде тӀамун течӀого, жиндир рахъалдасан магӀунат, квербакъи Аллагьас гъосие кьечӀого. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда гӀелму, варагӀ, такъва цадахъ бугеблъун жиб гьечӀунани, букьараб гӀелму жиб сверизе бегьулеблъи фитнаялъе. Жиги-жуги диниял гӀелмаби жиги цӀакъ кӀудияб фитнаялъе. Нилъеда бихьула дуниялалъул рукъу улебщинаб фитна жакъасеб къуялъ исламияб цӀарудалъун букӀи, кинабниги рахъалдасан бачулеб такбир, кинабниги рахъалдасан рурхулел байрахъал, бусурбабазда гьуркьуб улеб бойна, хӀакъикъаталда къурбан къуялъ гӀихъулареб бусурбабаз, жакъа бусурбабаз жалго жодоцаго гӀадинан. Нилъеда лъазе ккола, гьедин нилъеда аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас амру гьабичӀеблъи. Гьединан васиятги гьабун, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам накъуллъичӀевлъи, жив накъуллъаравлъи, «Баллигъу гӀанни валав аятан», жиндасан цо аят бугониги щвезабейин абун. Жиги-жуги жиндихъе щулев цӀикӀкӀун вукӀизе бегьулила долдасан хӀукму бусулевлъун абун, ункъавго имам Аллагьас аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматалъе гьавурав киниги. Ва нилъеда лъазе ккола нилъеца жиб-жиб жоялъулъ агьлулъи цӀуни, гьеб букӀин нилъ битӀараб нухде кколеб жоги. Нуеца халабе, гьалъаб нилъер тӀад бугеб сурдахъ абулеб мегӀерда, гӀи-хьихьун, буцӀцӀи хьихьун вугев цо кӀигояв, цо кӀиго херги лъазабун, хурдузул тухдерзабиги гьарун, гьаб русдае лечение гьабизе лъугьанани щиб хӀал нилъер букӀизе бугеб? Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда, Аллагьас инсан агьлулъун гьавураб заманаялъ, гьитӀинаб къуялдаса нахъе гӀанчӀидго жиги-жуги зараялда бихьизабун букӀи дов пуланаб жоялъе агьлулъунин абун. Гьеб абуна ал-Имаму Нававиясул иссуда Ясин Маракишияс, радияллагьу гӀанхум ажмагӀин, ал-Имаму Навави жинца тӀуцаве тухтерлъиялъул гӀелмуялъе цӀализе лъедал, ал-Имаму Нававиясухъги балагьун, гъосул иссудехун гьав дур вас тухтерлъиялъе Аллагьас агьлулъун гьавун гьечӀила, гьав дур вас вугила кӀудияв имамлъун жив вукӀиялъе агьлулъун гьавунин абун. Цинги гъобги тун жив вуссана ал-Имаму Навави диниял гӀелмабазде, 45 сон базегӀан жинца гӀелму бакӀарана хъизан гьабичӀого, 45 сон барав чи жив нахъе, жив дуниял тунги ана, кинабниги ШафигӀи мазгьабалъе жинца хъулухъги гьабун. Ва Аллагь жиндир тӀехьги гьабуна Мингьаж, кинабниги ШафигӀи мазгьабалъул гӀалимзабаз жодор хӀалтӀи жинда тӀад балеблъунги гӀемерисез. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Аллагьас дуниялалъул рукъу вижаравщинав чи нилъеда лъазе ккола лётчиклъун вижуларевлъи. Аллагьас дуниялалъул рукъу вижанщинав чи нилъеда лъазе ккола танкистлъун вижуларевлъи. Аллагьас дуниялалъул рукъу вижанщинав чи нилъеда лъазе ккола вехьлъун вижуларевлъи. Дуниялалъул рукъу вижанщинав чи, дуниялалъул рукъу вижанщинав чи абун чан мисал бачаниги, нилъеда лъазе ккола жиб-жиб жоялъе агьлу Аллагьас гьабун букӀи, гьеб агьлият нилъеца цӀунун гуруго нилъ нилъер мурадалдеги щоларевлъи. Гьелъ гӀелмуялъе агьлу букӀи, валилъи-шайихлъиялъе агьлу букӀи, халкъ нухда бачиялъе агьлу букӀи, дуниял бизнес гьабиялъе агьлу букӀи, жиги-жуги вехьлъи гьабиялъе агьлу букӀи, нижедаго цебе чӀахӀиял вализабаздасан цояц цо къуялъ абураб, жинца вехьлъи гьабизе кканиги жив вехь вукӀичӀила. ХӀакъикъияв вехьасда чан тӀинчӀ гьабуниги гӀиялъе жуялъ аскуре рараб заманаялъ, тӀанчӀил куцалъухъги балагьун, эбелалъул куцалъухъги балагьун батӀа гьабизе лъазе кӀулила тӀинчӀги гӀиялъе жуги, жинда гьеб лъалароанин абун. ХӀакъикъаталда жиб-жиб жоялъе агьлу букӀула. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги агьлулъи цӀунизе хъизамалда жаниб, тухум-кьибилалда жаниб, русу-жамагӀаталда жаниб, кинабниги умматалда жаниб. Гьеб нилъеда гьанисан лъазеги бичӀчӀизе къварараб. Хадубехун нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда жакъасеб къо гьеб кколеблъи агьлулъи цӀунулареб къо. Нуца халабе букьухъе кьабулел дараби ратула. Къасе руизегӀан вали-шайих вахъун ватула, мухӀаддис-муфассир вахъун ватула, къукъаб заманиялда жанив генерал вахъун ватула, жиги-жуги ушкуллъ гӀичӀав чиясул академик вахъун ватула. ГӀажаиблъи, ладунияб гӀелмуги чвахулев заман гьечӀо, кингӀаги къукъаб заманиялда жанив чи гьеб цинги бурхалъуде вахизе рес бевлеб. Ва нилъеда лъазе ккола, нилъеца диниял бакӀазулъ структура-низам цӀуничӀунани, нилъее Аллагьас нигӀмалъун гьабураб дин нилъеца нилъеего фитналъун гьабулеблъи. Ва нилъеца нилъеего гьеб балагьлъун гьабулеблъи, гьеб ккана сабаб чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби мазгьабалъул нух ккураллъун жал лъугьи. Мулла ГӀали Къари, бергьарав мухӀаддис, жив Абу ХӀанифа имамасул мазгьаб цӀунаравлъун жив лъугьи. Ал-Имаму Навави ва гьединго Ибну ХӀажар ГӀаскъалани ва цоги-цогидал бергьарал мухӀаддисал жал шафигӀияб мазгьаб цӀунараллъун жал лъугьи. Ва гьединанго Ибну АхӀмадил мазгьабалда жанир мухӀаддисал рукӀи. Ва ал-Имаму Малик живго мухӀаддис вукӀи, имаму дарил гьижра жинда абулев Мадинаялъул имам абун, ва жиндир хӀакъалъулъги абулеб букӀараб Мадинаялда ал-Имаму Маликги вукӀун лъицаго жаваб кьугейин абун. Ва нилъеда лъазе ккола нилъеца тарихалда рахъарал чӀехӀе-чӀехӀиял гӀадамазул адаб гьабиз. Нилъеца гьел аллагьзабилъун кколаро. Яги нилъеца гьезие Аллагьасе гӀадинасеб къуват-къудрат чӀезабуларо. Амма нилъеда лъазе ккола Аллагьас кӀуду гьабураб кӀуду гьаби, Къуръаналда жаниб хъван букӀи: «Ва ман югӀаззиму шагӀаираллагьи фа иннагьа мин такъвал къулуб», – абун, Аллагьас кӀуду гьабураб жо кӀуду гьаби гьеб кколила Аллагьасукьа хӀинкъиялъул гӀаламатин абун. Ва нилъеда лъазе ккола Аллагьас кӀуду гьабураб кӀуду гьабизе. Ва Аллагьас агьлулъун гьарурал нилъеца тӀадегӀан гьаризе. Исламияб дин гьеб гьечӀеблъи кинавниги жаниве лъугьулеб футбольный площадкалъун. Гьанисан цуяв вачӀулев, дувасан цуяв вачӀулев, цуги рахъалдасан любитель вачӀулев, цуги рахъалдасан интересующий, цуги рахъалдасан фанатикал. Исламияб дин букӀи, Аллагьас жиб цӀунараб дин, цӀунизеги бугеб дин, нилъее нилъ цӀунараллъун рукӀизе къваранани, нилъеца гьеб дин цӀунизе кколеб. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб. Ал-Имаму ШафигӀи къурайшияв ккола. Ал-Имаму ШафигӀи, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жиндир хӀакъалъулъ абурав, цо-цояз Ибну ГӀаббасиде гӀунтӀизабулеб, цо-цояз ал-Имаму ШафигӀиясде, хадувехун гӀалимчи вахъилила къурайшияздасан жиндир гӀелмуялъ дуниял гӀалам цӀурав абун, лъида ккелебан, дуниял рагӀалда бугеб Индонезия, Малайзия ва цоги-цоги гӀемер бусурбаби ругел бакӀал ШафигӀи мазгьаб ккураллъун жал рукӀинин абун. Гьеб ккола Аллагьас гьезие гьеб мазгьаб насиблъун гьаби. Африкаялда имам Маликил мазгьаб бугеб киниги, Азиялда Абу ХӀанифа имамасул мазгьаб бугеб киниги, цоги рахъалда ал-Имаму АхӀмадил мазгьаб бугеб киниги, Аллагьас дуниялалъул рукъу чӀегӀерал гьарурал киниги, хъахӀал гьарурал киниги, берал къваридал гьарурал киниги, Аллагь ккола гӀазза ва жалла жинца кинабниги гьеб дуниялалъул рукъу гьеб тӀибитӀизабурав, щайин абунани, ал-Имаму ШафигӀи дуниялалдаса накъуллъун хадуб тӀибитӀарал рукӀи гӀемерисел гьел мазгьабал. Гьеб нилъеда нилъ ругеб бакӀалдасан лъазе кколеб ва Аллагьас ал-Имаму ШафигӀиги жив гьавула, Абу ХӀанифа имам радияллагьу гӀангьу дуниялалдаса накълулъараб суналъ, 150-абилеб гьижриялъ, дуниялалъул рукъуве жив вачӀаравлъун гӀарабазул шагӀирас хъвавухъе, нужуму самаин, зубалазда ругел цӀвабийила, куллама гъара кавкабун, цӀва тӀерхьараб заманаялъ, بدا كوكب تأوي إليه كواكب, Аллагь цоги цӀва баккизабулила, гьелда сверухъ цогидал цӀваби ракӀарулеллъунин абун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги нилъ гьезда сверухъ ракӀарулеллъун рукӀине ва нилъеда лъикӀаб берда гьел рихьулеллъунги рукӀине ва гьезул адаб цӀунулеллъунги Аллагьас нилъ гьареги киналго ва гьезул мазгьабалде гӀунтӀи загьиралда гьабун чӀечӀого хӀакъикъаталда нахърилълъулеллъунги гьареги. ХутӀараб нилъеца нужее тӀасиялда цӀализе толеб буго. والحمد لله رب العالمين.